saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Anyanyae ma President Ruto kũvyaĩa ĩtheka ndeto sya Gachagua sya kumw'a mũtandaonĩ wa WhatsApp. Mwene kĩvĩla wa Special Economic Zone, Fred Muteti, kũkwata mbau silikalĩ kũvyaĩa ĩtheka kĩnandũ kya NGCDF. Silikalĩ syelĩ kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ maũmina isaki masokonĩ Masakũ. Na Doctor Yumbya kwenda silikalĩ ĩkalaate livoti ya ũwaani wa Shakahola. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũtiti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Kumana na President William Ruto na mũnini wake kwoneka maendee kwonana kana kwĩthĩwa na mũaanĩko katĩ woo, Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩumbĩlĩlye nĩwĩthĩiwe ayĩsĩla maũndũnĩ maito kwĩ vo kũvetangwa mũtandaonĩ wa WhatsApp, na ũla ũtũmĩaa kũmanya ndambũka sya mũsumbĩ. O na ũu wĩ o vo, yu amwe ma ambunge ala mamũkwete mbau President Ruto nĩmeyumĩlya na kũvĩaĩa vaasa ũndũ ũsu. Kĩmani Ichung'wah, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, nĩwavũthĩĩsya ndeto ii ayasya, ũũ nĩ ũteti ũte na mũũngamo, na ndeto syake iikwatwa mbau nĩ amwe ma ambunge ala meatĩanĩte nake kuma mũlengonĩ wa Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa kaũ wa President Ruto na mũnini wake kwoneka ũendee na kwongeleka mwaki, vala kwĩ ĩyoo aineena na kĩsese kĩmwe kya maũvoo umbũlĩle maũndũ maito ala wĩthĩĩtwe ayĩsĩla kwĩ vo kũvetangwa ona mũtandaonĩ wa WhatsApp, ũla waĩlĩte ũmanyĩthya ona kũla President ũkwĩtha aitambũka. Yu amwe ma ambunge ala mamũkwataa mbau President Ruto nĩmeyumĩlya na kũvĩaĩa vaasa ũndũ ũsu. They've arrived. We stand by hapa hivi kando. Kĩmani Ichung'wah, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene, nĩwaweta kana vai kĩndũ ta kĩu aiweta mũtandao wa WhatsApp nĩ ũmwe na nĩ wa kĩla Mũkenya. Kwoou isu nĩ siasa ite na mũsingi. Kuna watu wanalia, wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7? Yeah. Ya Chepsaita Marathon? Yeah. Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa ma WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa, Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Sasa. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open. Hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open, hakuna mtu atatolewa. Ndeto sya Ichung'wah nĩsyakwatwa mbau nĩ amwe ma ambunge ala meatene nake kuma mũlengo ũsu wa Kenya Kwanza, maiweta kana vai mũtandao ona ũmwe wa mũndũ e weka, mũtandao ũla wĩ vo nĩ wa Kenya. Na sisi wote watu wa mlima na huko kwingine, sisi wote tuko kwa WhatsApp group ya hii Chepsaita Marathon. Sisi hatujatolewa na hatutajitoa na hakuna mtu atatutoa kabisa. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Kavindanĩ kau mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla siasa sya kũaanw'a, na aendee na nzikaĩo syake sya kũĩkĩĩthya nĩwaĩmĩĩa ũũmwe na ngwatanĩo kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Unajua, nimeona wengine wamepanga njama ati ya kugawanya Wakikuyu kando, Wameru kando, Wa Embu kando. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Unajua sisi ni werevu. Na sisi tangu mwaka wa 1992 ndio tulierevuka, kwa sababu hapo mbeleni hatukuwa tumechanuka. Mwaka wa 1992 tulienda tukasimamisha Matiba pande moja, tukasimamisha Kibaki pande moja, tukagawanya kura, moja ikapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka, na tangu siku hiyo hatujatoka nje ya serikali. Sisi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni kitu kimoja. Na mimi sitaki muangukie hiyo mtego. Tunatakiwa tuanze kupigana sisi wenyewe. Mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru. Sitaki kusikia mtu anaingilia Muembu. Kwa sababu tukiwaingilia, tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane. Sisi ni kitu kimoja. Joseph Kitheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mũthenya ũmwe ĩtina wa koti kumya ũtw'ĩo ĩũlũ wa kũvyaĩwa ĩtheka kwa kĩnandũ kya maendeeo ma kĩlio mbunge NGCDF, mwene kĩvĩla wa mũvea wa mawalany'o me mwanya ma kĩũtandĩthya ma silikalĩ vaa Kenya wa Special Economic Zones, Fred Muteti, nĩwakwata mbau ũtwi ũũ wa kũvyaĩa ĩtheka kĩnandũ kya NGCDF kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwaka wũkĩte, mwaka wa 2026. Na ĩndĩ ayasya nĩ ĩvuso ĩseo ya kwaĩlya ũthũkũmi wa ilovia sya silikalĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa All Saints Center, wodinĩ ya Mũvoo Kĩkumĩnĩ, kyathĩnĩ kya mboya kya kũvothea Diocese ya Wote, Mũteti nĩwasya kana ilovia kuma kĩnandũnĩ kĩĩ na ingĩ sya ũkwata mbau kĩsomo nĩsyaĩlĩte ũtũngĩanĩwa vamwe na amanyĩw'a kũnengwa kĩsomo kya mana kuma sukulu sya mũsingi mũvaka kĩsomo kya ĩũlũ. Syana sitũ sya primary school, sya secondary isome mana. Mwĩao ũsu koti yaĩtye nĩ mũthũku. Mwĩao ũsu nũvetangwe nĩ kenda mbesa sitũ syonthe syĩkwe vandũ vamwe, syana sitũ isome mana. Nũndũ mbasarĩ yitũ ĩkwete kũtũmĩwa naĩ na andũ ala makwete ũmanenji ĩ mbasarĩ. Ũkethĩa syana syakwata 15,000 syĩkwata 3,000. Ũneeni wa Mũteti wĩendany'a na wa mũsili mũnene wa makoani vaa Kenya, Martha Koome, matukũ kauta mavĩtũku, na vala wawetete kana nĩ ũndũ wĩ ũsengy'o kwona maũvoo ma syana iemetwe nĩ kũlivoti sukulu kumana na ũkya. Kavindanĩ kala kwĩ kĩnandũ kya CDF kĩna mbesa, kaũnti yĩna mbasarĩ, na mũvea wa kĩsomo wĩona mbasarĩ, akĩendekethya mbesa ii kũvulanywa vamwe na kwonoew'a masukulunĩ. Yu Fred Mũteti nĩwe ndongoi ya mbee silikalĩnĩ isionĩ sya Makueni kũkwata mbau ũtwi wa koti wa kũvyaĩa ĩtheka kĩnandũ kya CDF kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwaka wa 2026. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na ila sya kaũnti nĩsyendeesye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kĩthitonĩ kya ũmina isaki kana slums nthĩnĩ wa masoko kaũntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya mathĩna ta sewage, kĩw'ũ, malelũ, sitima katĩ wa angĩ nthĩnĩ wa masoko aya nĩmathĩnĩkĩwa nĩ kana kũmbany'a masoko aya kũvikĩĩa iwango sya municipality. Ĩseso yĩla yĩkwetwe mbau nĩ World Bank. Nĩ kana kwaĩlya woni ũyũ, silikalĩ sya kaũnti nĩsyendeka kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũtetheesya ĩseso ya waki wa masoko, na vala ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Masakũ yaweta ta meũkwata mbau walany'o ũyũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kuma sub-kauntinĩ sya Yatta na Masinga, wa kũkolany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kwaĩlya iwango sya masoko na kũmina isaki masokonĩ ala me isionĩ ithi. Mũthenya wa ũmũnthĩ vaa Matuu, ngwatanĩo ya county government, ngwatanĩo ya silikalĩ yitũ nene, na ngwatanĩo ya consulting team ĩla yumĩte Ilovi, kwĩsĩla mũvea wa Kenya Informal Settlement Improvement Program. Twĩ vaa mũkutanonĩ ũmũnthĩ Matuu, tũendee na ũmanthĩthya nzĩa sya kwaka taoni sitũ, masoko maitũ, na kĩla kĩnene kũsiĩĩa masoko maitũ maikakĩke naĩ kana kũndũ kũla andũ mekalaa kana o settlement sikese kwakĩka naĩ. Na ĩũlũ wa kĩu, tũmanthe nĩ mĩvea myaũ andũ aa matonya kũtetheka kũla kwĩna slums, kũla kwakĩkĩte naĩ, kana kũla kũte na service mbeanu, andũ matonya ũtetheka na nzĩa myaũ. Aya meweta kĩeleelo kyoo nĩ kwona masoko aya nĩmakwata waĩlu wa maũndũ ma vata ta nzĩa sya kumaalũkya kĩw'ũ kĩ kĩko, kwaĩlya malelũ, mataa sokonĩ ithi katĩ wa maũndũ angĩ, kĩthitonĩ kya kwona masoko aya nĩmavikie iwango sya municipality, mũvango ũla ũkwetwe mbau nĩ vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank. Andũ maitũ makethĩwa maitana kwĩthĩwa makĩkala kũndũ kũtheu, na kwaseũvw'a street lighting, kwaseũvw'a wĩthĩa drainage system nĩsyaseũvw'a nesa, business community nĩyĩthĩwa ĩna opportunity ya kũendeesya biashara syoo, na ta county ithyĩ nĩtũtonya kũbenefit na maũndũ ma revenue collection, nĩkwĩthĩwa kĩla economic value ya enhanciwa katĩ wa area, nao potential ya county government kũkwata revenue yĩmbaa yambatĩa. Kĩndũ kĩĩ tũtwaĩĩsye kĩtwa public participation nĩ kĩndũ kya vata na kĩ katĩ wa mĩao. Mwĩao wa serikali wa Kenya, kĩlungu kya 174 na kĩlungu kya D, wĩasya kana mwene nthĩ no lasima wĩse kwĩthĩwa nũwaũsĩsw'a katĩ wa ĩla mĩradi ĩendee na kũvangĩthw'a, nĩ kana wĩse ĩthĩa we wasya wake nĩwethukĩĩw'a. Na ĩkyo tũtwaĩĩsye oyu. Kwoou yĩla tweetana, nĩ kana kwĩse ĩthĩwa kwĩna kũneenany'a, mwene nthĩ wa Masakũ ndakatilwe ĩtina, oke nĩ kana anengane woni wake, nĩ kana na wĩthĩwe katĩ wa ripoti ĩla nĩkũandĩkwa, nĩkwĩthĩwa twamina process ĩno, ve kĩndũ kĩtwa validation. Validation nĩ document ĩseũvw'e na ene nthĩ maitũngĩwa makũlw'e kana kĩĩ nĩ kĩla mawetie menda mekwe, nĩ kana twamina validation, tũithi katĩ wa process ya kũimplement. Woni ũyũ ketha nũũvikĩwa, wĩkwatĩw'a kũkĩlya ũkolany'a wa koti nthĩnĩ wa kaunti, o vamwe na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ, na vala kaunti syendeka kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũtetheesya waki wa masoko aya, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Masakũ. Ithyĩ ta kaunti, nĩenda ũconfirm here kana we are supporting the process 100%, nũndũ the end result ĩkemba yĩ benefit kwa andũ ala matũkũnĩaa kula na ene nthĩ ma kaunti yitũ ya Masakũ. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kwasya nĩ kana ĩ program aim yayo nĩ kũmantha ũndũ tũtonya either kũla kwĩ nyamũ syĩtawa isaki, kana kũla kũte isaki. Tyendaa emba kũndũ kwĩ kũndũ kwĩ isaki, imanyĩke nĩ nzĩa myaũ syũkĩlangw'a ikayaka indo syĩ isaki sya ũvinyĩĩa andũ. Na kũla kũte isaki, tĩkamantha nĩ nzĩa myaũ twĩka nĩ kenda tũsiĩĩe kũikaembwe isaki. Nũndũ woona vandũ ve na isaki, yĩmbaa yĩimini kana maisha vu nĩ unbearable na kwonanasya mathĩna maingĩ. Kwoou nĩkyo timu ĩno yookaa nĩ kenda tũ identify, na I'm very sure from ũndũ twaneena, ũndũ andũ maneena, these mineral resources sya this meeting, if they implement kĩla twakyaneena na andũ, I'm very sure will be somewhere. In fact, nĩmatwaa our town ya Matuu na ila ingĩ to the next level. Again, as you are aware, ve proposal ya Matuu na town ingĩ itw'ĩke municipality. Na what we are doing today, in fact, no kĩndũ kĩmwe kya ũtetheesya nĩ kenda requirement ila syendekaa sya town itw'ĩka municipality, twĩsĩthya nĩ sya addressiwa even before that time come. So I'm very sure kĩndũ kĩĩ kyooka the right time, nũndũ issues sya sewer nĩsyaneenwa, nĩkwaneenwa issues sya street lights, nĩkwaneenwa ũvoo wa ma title deed, na kwaneenwa ũvoo wa issues sya garbage collection. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mark Mũsaũ. Mũandĩki mũnene wa makanisa ma ABC na ĩngĩ ũla nĩwe director wa International Medical Regulatory Authorities, IMRA, Doctor Daniel Yumbya, nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ President William Ruto asukume na kũĩkĩĩthya kana livoti ĩkonetye ũaani wa Shakahola nĩyaumĩlw'a kwĩ ene nthĩ. Yumbya eweta kana nzama ĩla yoolotilwe ungu wa ũtongoi wa Mũtavany'a Mũsyĩmi kwĩkĩa mĩao na mĩtalatala ya kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa ndyaaĩsa kwonany'a walany'o o na ũmwe kana mwĩao wa kĩnandũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩineenanĩw'a nĩ silikalĩ. Livoti ĩno eweta kana yaĩlĩte ũkalaatwa no kana mbunge ĩvĩtũkĩthye mĩao ya kwĩkĩa makanisa vaikese kumĩla thĩna ũngĩ katĩ wa ene nthĩ. Aneena kĩĩ kũya Matetanĩ Kangundo kyathĩnĩ kĩmwe kya Archbishop wa ABC Timothy Ndambuki, kyathĩ kĩla kyakomany'a athaithi na atongoi aingĩ nthĩnĩ wa mbunge kĩvathũkany'o. Boni Mũtisya ena maũvoo. Kwĩanana na Doctor Daniel Yumbya, nĩ kana thĩna ũla umĩlile mwaka mũthelu wa Shakahola nĩvasakuiwe nzama yĩ mwanya, no kana kũthũima na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa. Ateo livoti ĩno ndaaĩsũmĩlw'a wandanĩ, na no nginya President William Ruto asukume ene nthĩ mamanye kĩla kyeekĩiwe. Ningependa kutoa wito kwa serikali kuu, hasa hasa kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwamba kuna wakati mwaka uliopita shida ilitokea huko Shakahola na commission ikaundwa chini ya uongozi wa Mutava Musyimi, na hiyo ripoti bado haijatolewa rasmi, haijaimplementiwa, na sheria bado hazijatokezea. Kĩĩ aweta kĩtethesya vanene kũlũnga mĩtalatala kĩvathũkany'o ya makanisa, nĩ kenda vaikese umĩla thĩna ĩngĩ wa ũthaithi katĩ wa ene nthĩ na ala mekwĩthĩwa maivĩtũkana na mĩao ĩla ĩtonya kwalanw'a na ũmosĩ wa matambya metu ma kĩ-mĩao. Basi, ningependa kusema ya kwamba ni vizuri makanisa yawe regulated, yawe yale yameandikishwa kwa njia inayostahili, na kuwe na tume ambayo inaweza kuchunguza yale ambayo yanafanya mambo yasiyo ya kweli ili yachukuliwe hatua, kwa sababu ni vizuri tuhakikishe ya kwamba jambo kama hilo haliwezi kutokea tena. Tulipata Shakahola, tukapata ingine Kisumu, na bado Wakenya wamesahau. Kwa hivyo mimi najitokeza kusema ya kwamba hiyo ripoti itolewe sasa na action ichukuliwe. Mawendekethyo ala matonya kwĩthĩwa malanĩtw'e aweta kana no nginya mesĩle mbungenĩ nene, no kana ayumbe mamĩtw'ĩkĩthye mĩao ya kũatĩĩwa nĩ andũ onthe ala mena wendi wa kwambĩĩsya makanisa moo ma kĩene. Na makanisa yakuwe regulated, sheria itengenezwe na mbunge, ili kila mtu ambaye angependa kuanzisha kanisa aanzishe kwa njia inayostahili. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ninaona ingali inasahaulika kwa Wakenya, na ni jambo ambalo inakaa kama tunakalia bomu ya muda ambayo, na yu nĩseng'ete nũndũ yu mwaka nĩwathela na vai ũndũ waaĩkwa. Ripoti ĩsu yaĩle ũtwawa mbunge, na mbunge ĩkaunda ripoti, nao ĩkaseũvya sheria nĩ kana makanisa ala mate na uhakika kana mate na ũtheu matonye kũũngamw'a kwĩka kũkũna mawĩa. Ũtau nĩwaleana vanene na wendekethyo wa makanisa kũĩva koti kwĩthĩwa nemo mĩsingi ya ũmwe na mũuo vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Ũtau ayenda atongoi ma makanisa kũũngama na ũw'o na kũtavasya silikalĩ kĩla kyaĩlĩte vate kwĩkĩa ũtee ũmwe, kwĩthĩwa kanisa nĩyo ya mbee kũete maũndũ ma ũlũngalu vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana katika tume ĩsu noonie makanisa ta mekwĩwa ta maĩle kũĩva koti. Nĩasya kana kanisa ndwaĩle kũĩvĩthw'a koti, nũndũ ũtetheeasya silikalĩ kũseũvya andũ mayo, kũmekalya katika ũmwe, kũete ngwatanĩo, na kũete mũuo katika nthĩ. Kwondũ ũu, serikali yaĩle kwosa wĩa ũsu ũkũnawa nĩ makanisa ta wĩa ũmwe mũnene vyũ. Na ĩkanisa, ĩvinda yĩla yaĩle yũkĩte ya siasa, nĩmaĩle kwosa mũsimamo ũmwe ũkethĩa nĩmaumya mwelekeo, nĩ kana tũikese ũlika thĩnanĩ ta nthĩ, ũla tũvyana tũla ũnalikĩte vo, na wooka waseũvw'a, tatetheew'a nĩ Gen Z. Kwoou tũikese ũlika vau, nĩenda atongoi ma makanisa mose position syoo na maitavya silikalĩ ũw'o, na maiatĩĩa tume ĩsu, recommendations syake syume na iimplementiwa ũndũ kwaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mateta nĩ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa mbaĩ sya Akamba 22, Boniface Kilonzo James, nĩwakũlya Akamba na mũno asyai kũeka kũlekeleelya amũika ma ũmũnthĩ na kũmalikya mbaĩnĩ, vala waweta mbaĩ ĩte kũtetheesya vanene maũndũnĩ ma ũsili na ndĩvi sya makoani. Boniface aweta kĩĩ kavindanĩ kala mbaĩ ya Aombe Kenya yonthe yatwaĩĩsya ũmbano wa kĩla mwaka kĩsionĩ kya Chaimu, kĩla kĩ wodinĩ ya Mũtitu Kaliku, sub-kauntinĩ ya Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, na vala maũndũ ma ũũmwe wa mbaĩ sya Akamba, maũndũ makonetye ngwatanĩo ya ũteti maneenanĩw'a. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwene kĩvĩla wa mbaĩ sya Akamba 22, Boniface Kilonzo, nĩwakũlya asyai maeke kũlekelelya amũika na kũlwa nĩ ngwatano sya mbaĩnĩ ila waweta ta sya vata mũno, vala waweta kaingĩ amũika aingĩ mayĩsĩ mbaĩ syoo. Boniface aweta kĩĩ ĩtina wa kũtongoesya ũmbano wa mwaka wa mbaĩ ya Aombe Kenya yonthe, na ũla watwawa kũya Chaimu wodinĩ ya Mũtitu Kaliku Kitui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala nthĩnĩ wa ũmbano wa maũndũ kauta ma kwĩana kwa mbaĩ ĩĩ ya Aombe maneenanĩsw'a. Ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, wĩtano ũla ndonya kwĩtana kwa syana sitũ, Wĩkomana kana kamũkamba, kamũyombe na wakakũlya nĩ ka mbaĩ myaũ, kaikwĩa ko nĩ kamũkamba. Kwoou twĩkũlya asyai maitũ masomethye syana syoo nũndũ nĩ wajibu woo imanye kana syĩ mbaĩ. O na Yesũ mwene aĩ mbaĩ, na ĩvinda yavika kĩla ya kũtalwa aendaa ũtalwa mbaĩnĩ yoo. Kwoou tũikatavw'e mbaĩ nĩsyathelile, ithyĩ mbaĩ ya Ombee na ila ingĩ tũũngamĩe kana nũngamĩe, ityaathela syĩvo, ikĩtĩte ũthela mĩtwenĩ ya andũ. Nũndũ ũtonya kwĩa andũ mbaĩ nĩyathelile, and yet we wĩ wa mbaĩ. Ũmbano ũũ ũmbanĩte atongoi ma Aombee vala maneenesya maũndũ ma kwaĩlya ũtongoi mĩsyĩnĩ, no kana kũtetheka ta mbaĩ. Ta mbaĩ ila nũngamĩe nyie sya Akamba syĩ 22, nĩtwapropagatie na twaseũvya ovisi wa ũkomany'a atongoi ma Akamba nĩ kana maneene kĩndũ kĩmwe, na twaendeea vaemela. Ĩndĩ tĩmakũlya, nũndũ kĩla mũndũ athũkũme weka, nde achieve goal ila ũkwenda. Aswahili maasya umoja ni nguvu, na twathũkũma twĩ vamwe, onethe kĩvĩla kya ũsumbĩ tũkoosa. Meanwhile, o syĩndũ siendee, tũkwatane ithyĩ Akamba, tũkwatane na Ngema, tũlike katika Ngema, nĩ kana wĩthĩe ũndũ twookie kuma Eastern Congo Forest, twalika Kenya, nĩtwĩthwa na ngwatano ĩsu. Nake Mwalimũ Moli, mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Aombe, nĩwaweta kana kĩeleelo kya ũmbano ũũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi woo ta mbaĩ, vamwe na kũkunĩkĩla mĩendele ya mbaĩ. Eiweta kĩeleelo kĩnene nĩ kũkwatany'a mbaĩ na ena mũĩkĩĩo ĩvinda yũkĩte makesa kwosa ũtongoi wa silikalĩ. Nĩtwĩsĩ siasa no siendee, na no tũendee na ũkwatany'a Akamba, nĩ kana ĩvinda ya myaka yũkĩte wĩthĩe nĩtũtonya kwosa ũtongoi witũ ũkasyoka ngalĩko ĩno ya Akamba. Akamba nĩtwatiĩlilwe mũno, lakini kwa ũtonyi wa Ngai nĩtwoona tũkoosa ũtongoi ĩvinda yũkĩte. Na wĩ o vo nĩ kana atongoi ma mbaĩ ya Aombe nĩmaweta kaingĩ methĩĩtwe maithuthya amemba moo kwĩthĩa na mĩkalĩle mĩseo mĩsyĩnĩ na kũlũnga mĩsyĩ yoo no kana kũolanga syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ, o tondũ vakũweta. Na ĩla twĩthĩawa tũmbanĩte kana ĩla twĩũmbanĩte, twĩthĩawa twĩ na mwolooto ũmwe wa kũkosisya mĩsyĩ yitũ ũndũ yĩendee na kũtaana ĩũlũ wa mĩsyĩ yitũ, mwĩkalĩle wa mĩsyĩ yitũ, na kũthuthya mĩsyĩ yitũ, iveti sitũ, wĩthĩe nĩsyasũvĩa mũsyĩ, nũndũ mũsyĩ nĩwĩsĩ wĩ mathĩna maingĩ, na ũteũkwatĩanĩwa mũsyĩ wĩ vinya. Kwoou nũndũ wa kũolanga mathĩna asu na kũmanenga vinya wa kũtongosya mĩsyĩnĩ, nĩtwendaa kwĩkala tũmathuthĩtye nĩ kana wĩthĩe mena vinya. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kũvikĩa vau twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ na ũla wa Kenya Navy na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa ũthesya ndee sya ũkanga kana International Coastal Cleanup, kũthesya Jomo Kenyatta Public Beach. Ene ianda nĩmathingĩlĩĩla vata wa ũthesya mawĩthyũlũlũko nthĩnĩ wa beach nĩ kana atalii kũkwatĩkana kwa wingĩ vala sũva sya plastic syawetwa kwĩthĩwa syendee kũkitana nasyo syeke kũnyaĩĩkw'a kwĩthĩwa nĩsietae mũisyo mũnene kwĩ syũmbe sya ũkanganĩ. Angelina Musee ena maũvoo. Ĩseso ya ũmũnthĩ yambĩĩsw'e na kũthesw'a kwa beach ya Jomo Kenyatta Public Beach na ĩla yĩsĩkĩe ta Pirates, vala ene ianda makwatĩanĩa na ene nthĩ na syana sya sukulu kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ. So today the whole world is shining a light on the problem of plastic pollution, specifically to our oceans, by having this event across the whole world. It's called the International Coastal Cleanup, and it's an annual event that not only seeks to collect the plastic and all the other recyclable waste from our beaches, but it importantly seeks to shine a light on the problem of plastic pollution that is not just a Kenyan coastal Mombasa problem, but it's a global problem. Kwĩanana na ene ianda nĩ kana vena vata wa kũkwatĩanĩa na kambuni kĩvathũkany'o na kũsithuthya nĩ kana ivikĩe kũseũvya isũva sya recycling kana kũtũmĩka ĩngĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. So WWF as an international organization is doing three main things. One is to engage businesses to design their products better. So, for example, if we had reuse models for our beverage drinks, then we'll have no plastic bottles, single use, in our beaches. So we need businesses to design their products better so that they embrace more reuse models, they design their products that are recyclable and reusable to minimize it. Ĩngĩ nĩmakũweta kana vena vata wa beach kũsũvĩĩka na syĩndũ sya plastic nĩ kana kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ ta makũyũ, o vamwe na kũkwatĩkana kwa mawĩthyũlũlũko matheu nĩ kana atalii kũkwatĩkana kwa wingĩ. If you look at Kenya, waste is a devolved function. So it's actually counties and urban areas and a city like Mombasa that is in charge of managing this waste. So we work with cities to smarten their processes in terms of collection, in terms of logistics, in terms of also mobilizing the stakeholders. Then finally, the third thing that WWF is doing is to mobilize for a global legally binding treaty to end plastic pollution. And the classic case is the beaches where we are just from. The plastic that has showed up on our beaches, some of it has actually not emanated from Mombasa. It's come all the way from the neighboring countries. So it is critical that we have common rules across the world in terms of how do we manage plastic so that Indians, for example, across the Indian Ocean can have a common way of managing plastic. Our neighbors in Tanzania and our neighbors in Mozambique. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 4 sya wĩoo, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩna mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩthĩwa tũikwatĩanĩa na kĩlungu kya kwambata kwambata kũũya Mũtongoi FM, kĩla ĩndĩ kĩna bandi ya Kake Boys ĩla ĩtongoew'e nĩ Kavii. Na ĩndĩ kuma vaa studio sya Mũtongoi TV, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩu.